Ali Baba. Di yiwet n tallit n zik, llan sin watmaten ttidiren di yiwet n tmurt. Yiwen isem-is Qasem, ma d wayeḍ isem-is Ali Baba. Qasem yella yesɛa cci d amerkanti, ma d gma-s Ali Baba d aẓawali, d igellil, yettidir s yisɣaren i d-zeddem si tiẓgi. Yiwen wass, mi yella s ufella n yiwen useklu, iwala tarbaɛt n imakaren tama n yiwen yifri. Yesla i yiwen n umakar yettɛeggiḍ: "Ldi asimsim!" Akken i s-yenna akken, Ali Baba ur yumin ara allen-is armi iwala tawwurt n yifri teldi. Kecmen imakaren ɣer daxel, yesla nnan-as: "Ɣleq asimsim!" Dɣa teɣleq tewwurt n yifri imir imir. Ali Baba teṭṭef-it tergagayt seg wayen iwala d wayen iwumi yesla. Yerǧa alarmi i d-ffɣen imakaren seg yifri, ruḥen, yusa s ifri-nni, yenna-d awalen-nni iwumi yesla, dɣa telli tewwurt-nni. Mi yekcem, yemmut si lferḥ. Mi idal ɣef ugerruj yellan daxel, yemmer, yeddem-d kra seg ugerruj-nni, yewwi-t-id s axxam-is. Yuɣal-d Ali Baba s axxam-is, yefreḥ aṭas aṭas s wayen yufa daxel n yifri-nni. Yeqsed tameṭṭut n gma-s iwakken ad as-d-terḍel lmizan iwakken ad yewzen ddheb i d-yewwi. Tameṭṭut n gma-s tfaq d akken yella kra yellan. D acu ara yexdem Ali Baba s lmizan? Tusa-tt-id tikti, terra cwiṭ n lazuq daxel n lmizan. Mi yewzen Ali Baba ddheb-ines, yenṭeḍ cwiṭ seg-s di lqaɛ n lmizan. Mi s-yerra lmizan i tmeṭṭut n gma-s, tufa-t, dɣa tessaweḍ awal i urgaz-is. Imir imir, iruḥ Qasem ɣer gma-s, yesteqsa-t ansi i d-yekka ddheb-nni. Ali Baba ur yeffir ara ɣef gma-s, yeḥka-yas-d ɣef wayen yufa deg yifri. Imir imir, gma-s Qasem yeṭṭef abrid ɣer yifri iwakken ad d-yawi amur-is. Maca mi yekcem s ifri, yettu awal i ilaq ad t-id-yini iwakken ad telli tewwurt, ad yeffeɣ. Yeqqim yeḥsel daxel, ufan-t-id daxel imakaren, dɣa nɣan-t. Imi ur d-yuɣal ara, Ali Baba iruḥ s ifri, yufa gma-s yemmut, yettwagzem d ibruyen. Yessawel-d i Merǧana yellan d taqeddact deg uxxam n gma-s. Taqcict taqeddact teqqed teḥrec aṭas aṭas. Mjamalen iwakken ad afen amek ara qablen medden, ad asen-inin yemmut gma-s Qasem lmut n Ṛebbi. Truḥ Merǧana ɣer yiwen umɣar isem-is Meṣṭafa, yettwassen d axeyyaḍ. Tefka-yas iṣurdiyen, tɣum-as-d allen-is, tewwi-t-id s axxam n Qasem, lǧameɛ-d Mesṭafa axeyyaḍ akk imersunen-nni n lǧetta n Qasem, ixeyyeḍ-iten alarmi ulac win ara icekken di tmettant-is. Mi d-uɣalen imekraḍen s ifri, ufan-d ulac winna inɣan, dɣa faqen d akken yella win i d-ikecmen nniḍen ɣer yifri-nsen. Iceggeɛ yiwen seg-sen ɣer temdint ad yesteqsi. Mi yewweḍ, yufa yiwen umɣar yettsemmir isebbaḍen. Yesteqsa-t, dɣa yenna-yas-d akken d Ali Baba i yuɣalen ɣef tikkelt d amerkanti. Yemla-as-d axxam n Ali Baba, dɣa amakar-nni, iwakken ad as-yecfu, yexdem-as ticraḍ ɣef tewwurt n uxxam-is. Yekker yuɣal-d. Mi twala Merǧana tuḥrict ccama-nni, tefhem timsal, truḥ tɛedda yakk ɣef tewwura n temdint, txeddem-asent akk ticraḍ am tinna yexdem umekraḍ-nni ɣef tewwurt n uxxam n Ali Baba. Azekka-nni, mi iruḥ umeqqran n imakaren ad yerzu s axxam n Ali Baba, ur yefhim kra, yufa tiwwura yakk kifkif-itent, sɛant akk ccwami, ur yezmir ad iẓer anwi i d axxam n Ali Baba. Yefhem tamsalt, dɣa ixemmem ad yaf amek ara s-yexdem taxazabit iwakken ad t-ineɣ. Yerra iman-is d ttajer, yeznuzu zzit. Yewwi-d kra n ibermilen, yeffer daxel-nsen imekraḍen yellan yid-s, yerna yefka-yasen leslaḥ, yettqellib ɣef Ali Baba akked yesɛa ttiɛad iwakken ad as-yezzenz zzit s ssuma rxisen. Maca Merǧana tuḥrict tfaq s txazabit i yebɣa as-yexdem uqerru n imakaren. Teẓra d akken daxel n ibermilen d imekraḍen imsellḥen i yellan, mačči d zzit. Truḥ tesseḥma-d zzit, tesmar-itt ɣer daxel ibermilen-nni. Dɣa ɣran daxel akk imakaren-nni. Mi i sen-yessawel umakar ameqqran iwakken ad ffɣen ad nɣen Ali Baba, yiwen ur as-d-yerri awal imi mmuten akk daxel. Teḥka-yas Merǧana i Ali Baba taxazabit i yebɣa as-yexdem umakar-nni, dɣa temsefham yid-s iwakken ad t-tneɣ. Ɛerḍen-t iwakken ad yečč imensi. Merǧana ters-d ad tceṭṭeḥ iwakken ad tessedhu. Akken tebda ccḍeḥ, imzenzi-nni n lekdeb yeqqim ad iferreǧ, yezha d ccḍeḥ n Merǧana. Akken kan yeɣfel, Ali Baba yeddem-d ajenwi, yewwet-itt, igzem-as aqerru. Ali Baba yefreḥ aṭas s Merǧana tuḥrict i t-iselken si txazabit. Yekker yenna-as: "Ulac akk di ddunit tin ɣlayen, tin ɛzizen am kemmini. Tura bɣiɣ ad tiliḍ d tameṭṭut n mmi-s n gma-s." Dɣa teqbel Merǧana, tefreḥ aṭas aṭas. Merǧana yellan d taqeddact tuɣal d tameṭṭut n mmi-s n Qasem, akked tettidir di lehna d tayri.